Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya báiyain ókkol keén asó? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja de asé 8 tarík Julai 2025. Añár nam Ayatullah. Aijja de asé añí Bangladecór refugee kempor babote kessú hotá hoiyúm. Foila cúrur mazé de asé, kempor mazé beca beci de asé, gari sole de rasta ókkol asé. Héçe rasta hínor mazé de asé, añára Rohingya ókkolor gura gura fuain ókkol garir fise fise duñre, lotkondi táke, héilla rasta mazé kéla. Hínor babote bái, ain añárattú beci saá foribó, kéyal raká foribó, hefazot gora foribó fuaindóre. Kiyólla buli hoilé, héilla duñrer fisóttu ba lotkondi táke, dhác gorí berek dóille mottor, héilla laha maribó, ba de asé matá fari zaibói, héilla lotkondi táke de héçe dúk gorí foille mottor át theng báñgi zaibói. Toi héilla de asé kéla de héçe, fún gorí garir montú fori giyói. Héilla de asé gariye dhác gorí berek dóri no fare, berek dóri faille dhác gorí tíya gorai no fare, héilla de asé dholi di zaibói. Dholile de asé noóile mori zaibói, noóile át theng báñgi zaibói, honó ekká dói zaibói, luksán óibo. Hétolla hínottú basibálla, fis no foribálla, añárattú beci saá foribó. Kessú yián hoilé, óde de bafmattú bái duk zaibó de. Duk zaibó ba de asé afsós háiba fore zaiyóre. Toi hínottú basibálla añárattú fuaindóre de asé beci hefazot gora foribó, saá foribó, sámala foribó. Yar bade de asé kempor mazé beca beci de asé sul haçi de dukan ókkol asé, hítara de asé matá uore cáçiyóre, héilla de asé, belot loiyóre añsiyóre belot tán de asé rastat mela mare. Te héilla rasta hínor mazé de asé beca beci manúic ókkol, gura gura fuain ókkol canda sára añçe duñre. Toi hétolla de asé hínor mazé háille mottor bout thiañ tola zaibói, ba de asé duk fa foribó. Héilla de asé luksán eriya, te hétolla hoóidde bái ain, belathín añára rastat no félaiyum, honó ekká de zaga mazé de asé añára ejjum, kunor mazé noóile balthí tók. Kiyólla buli hoilé, honó zonor de asé bála gorí no faille añára ki buraiyó no goijjum, luksán no foóñsaiyum. Toi belathín añára balthír mazé cúndor gorí rakíyum. Héilla manúic tánúic no za zaga mazé de asé añára félai diyum, noóile meçir bútore gañra félaiyum, noóile héçe de asé, héilla de asé furarir thalor mazé añára di félaiyum. Toi añárattú de asé ezzonolla ar ezzonottú báfa foribó. Toi buzí faijjó buli acá gorír. Toi beggúne añálla dua goríba, añíyo tuáñralla dua goríya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.